Zai aige anui gu team gene, anui du si tew ze, anui du ni si tew ze bamme ramme, zai aige nairam kelo ge, zai nsam kelo gene, aige mi zatme du, mi sing ge du nsa ze, kat kua, sewai ra hangge wang ai ze ntau ting bam peireige du, alam tew ze kelum de lei. So, sang de lei. Nangnui ne ning aibe ga, mâ chi sang ze wang lau de lei, kacheu de lei, kane du, anui mâ chi lu ze mang du, mi, mâ ning du ga, mi mâ chi du ga lei, kane du mâ chi lu ze anui pungwangme du ga de lei, kane du, Hera Tingwang ne, namai tingnai mipui hi hangge, anui du program kelo ge, ne ram, Guilong pungwa ge wangsang rabe hangge du Hera Tingwang ne kedi pei di ziegene, Hera Tingwang du tuâ sang de lei, anui lei ze, mi luangria chang ze bam gu lei kane du, mak tew, mak tew ai zege ne ram lei kandui de lei ze, mâ kaheruabe ram lei ze, luai kie chang na lei kane, anui wangsang la ze bam lei. Kane mai a, i ngau chang lak ze, wangsang lak pe, a luangria chang ze bam lei se du. Hera Tingwang ne pehî le kai bibe ziegene, ne ram kelo ngau lu, ne ram kelo du, pa heli du i kesang da, Guilong pungwa, Guilong pungwa kang kelo anui lei ngau bam na kane, ne ram pungwa kelo ngau mak bam na, ngau ai lu ze misui kesang de lei, aige kechîngme ramme, penui kua anui ngking ze bam ra kau da, leuse du, namai a napoine leuse du, mi ta mi reziang kelang aibe chai si ze, pe gu team ge, michu sap kai rabe hangge kelang ai bibe chai sui ze, kechîngme pi kang gene du, anui mi sam sang pui plek leu chu sai rabe hangge, pehî ngau lu ze misui sang de lei. Anui tat tibe tingnai mipui ge du, Tingwang du tuâ kesang da, anui tat ze wangme leine ge du, Hera de nggia bei, anui daigum tak tew aya, anui gari hang ra, ze siabe ze ne nam tak tew ra mi ze ning hereu ze bam de lei, kele du, anui ning hereu ze bambe luage, anui kinapeu taksai ne, anui wang ai gu lei, kacheube chi lu dege, pa mai bang ge bam kau lu ze gari hangge tinggeu ai dei. Anui du anui pat te ga, anui ze pe tingga ne, train ne hang ra da, ze hang ge, train ne ya le tew di di, ze hang ai dege. Chi gari ze anui du kau, Christian bau ze, dukan kero ramme pung ai, aige kanduime ram du du pung lei mi ze. Nangnui du kunta kakge soi kau di de, zangme tew la le ze. Ei, misui sang de lei, nangnui ne cheu ze, mi du, anui du kau zun kua ze, nangnui gu gari gene, anui wangchang ra di chi ngau lu ze, nangnui du tuâ sang de lei ze, anui du, penui du tuâ sang te lu ze hang de. Misui sang na, aibe ramme ze, anai ramme ne lei ze, ka tinggeu ge tinggeu chi bei, zai Hera Tingwang ne lei ze, mâ keta leine ge, mi tat te mi ze, tat ze wang ra ba hang du, tinggeu zun mai, pau peireigene du, kelo ge wangchang dai ze, tingtua ge, mi kiname ramme ne lei sa da, nai ramme du ngau wai dege, kat tu ka'nchâbe, anui mâ lui lakbe kau, mi napoine lei kale se du, kat tu ka'nchâbe kehungbe, ne nangnui paiki ge kat tu hedau ai ra hangge bam kau gai, anui wangchangbe ge sapiak duipiak le su, teidau ai, sakai lu, tingmui keu ze, tew rabe du tele zun, aibi tew i ze tew, anui zei hang du, zei ne zei ra hangge tinggeu zun, aibi ze, anui zei temi tai, zei lu, zei ne ze guang mang, ta mang, mi lu, tu dei ze, anui peu Tingwang du du tuâ, aigene rambau du du tuâ ndi sang de lei. Raitube ge hingde kiaibe pui ne, kiami zun kiai bi ze, misui kesang a, namai aige hingde kiaibe, nangnui haimena ngking keu kam ne lau da, ngking ai lu ze, kunkialam ne, ngking ai lu kunkialam ne, tat mera ba hangge kiai da, kiai lube ze anui lu tei rabe lau da. Tau dibe, apau ze, ti du ti kesang, kia chi bam le su, kia ngam na ku da, kale su du, ti ze bam le su, hingde kiai pui ne, kiami zun kiai dibe ziegene, misui sang a hingde kia pui du du. Daga aize anui lu tew ai rabe nia, de lei samdum de ze. Raitube ge, mpuimi lam gene wang da ze sui, anui mpuime lam gene i sa ai lau da. Ai hingde, hingde bu ka'nchibe, kiaibe chai chi ze hingde bu ka'nchibe samdum gene. Kenu hingde gu ka tat ti pui gene, hepuime, hepuime, hepuime kezei ge lung ra, rehang heleume, rehang heleume kezei ge lung ra, zai hepeume, hepeume kezei ge lung ra kacheube ka keu da heu. Haimena seu kam de gai. Chipau de, anui chuna rehei ge, nda kechime aige mipau mipaime dungting lamui lei. Nda kechime, kechime kezei ge lung ze lamui, hepuime kezei ge lung ze lamui, hepeume kezei ge lung ze, hename, hename kezei ge lung e bam lei. Kane chuna rehei a, kechime rehei chai sui ze, miram sau ze ndai zeu mi na ka, machi ningching hang lu da, zai kechâk rangkâng hi rabe mpui hang lu da, miram sau ze kedeu, kedeu, hela countryme lei ze bam tat tibe ngia bam de lei. Bam tat ti leu du, mi ki sie hingde a, chi mi ne chi ra, mipau mipaî ne mi chu, ladeibe sam be, rangaibe sam za, mi lung ge lu tei lu ze bam ki lei chibe lam tew ze kia mai lei. Anai ram bau cheu mâ la lau lei, ka leu du, samzai gene, kedei peireime acheu dibe ziegene, mi samzai gene sai lei, ka leu du nangnui lung sia se lau. Aize, rehang heleume lei ze, pa kezei ge lung ta da, anai ki a hengeu hezie ge lungbe ki lei, Heraka kacheube ka'nchibe nai peling chai sui ze, anui keta leine, lukeu rabe da, namai lungsangdui kacheube du, anui pui, anui nai lu lu pui ne, aibe ramme tâtewkeubibe ziegene, lungsangdui kacheube rimba ze du, i kesangbe de lei, apau lungsangdui ge, anui bam dui kai di ze na, mâ tâ kesiabe du tew ra ning ra ma. Mi, mâ sam kesiabe du sa ra du ning ra ma. Dega Hera du anui deu lei, kacheube anui seusia lei, ka leu du kesang sing di de, Hera dage Tingwang dage anui deu dibe ziegene, namai lungsangdui du lupat kai de lei. Lungsangdui, hebangdui, kacheube ze, ai du sambam kena hangsama chi kateguangme du bam na, ai de chî mi ra da, hebangdui di ze na, ana ram keloame ne hebangdui lu, chî du bam gu, chî makme du bam gu, hebangdui lui ra di ze na, langna langchum ne kei a mei, zai mai kia kei mei kacheube da, aine lungsangdui dega, namai gum ze na kela tew wang mai ge, acheu ze mai kia lungsangdui tew hi mui metiau ai ra mei kacheube, sambam kena la lei, apau rei chi a de. Namai ai lungsangdui gu, tour ge ze, tour program ge ze, mi gu lungria lungria ge, hebang team bau ne anui chu kelang aibe kacheu de. Kenu, aige, ta zuaipeu ne nangnui gu, tapeu, izi du rang ai lau kacheube kane anui gu, hangsama rang ai mak kacheu gu chu tat ti da. Aige anui tatew wang ze achu du de kapi lungria ge, Nimlopeu, Chikang teng i aige, anui kinapeu Inrame, pechu du a bam na ge kai da, Nzebak lungria ge du kai gai, pa tewchibi ze, Lungmang lungria ge du kai gai, pa tewchibibe ziegene pa ne hereu le su seu ze nsi gai ra hangge, anui du ze, hebang team bau ne kelang ai de. Achu kapi lungria ge kelang ai bam le ze du, i du, aige, mi kangme ram sua cheu sa ai ta de, namai a mi sui sang de lei. Kelang ai bam le ze du, a gu lungriame ne, apau lungsangdui ge ze hebang ge de ka'nchâbe gabe ziegene, i du kelang ai le ze du cheu ze, tat tu tatpat chi ma, i ne cheu kei, cheu kei bam ma du mak ka, aige ze, neime ne lei ze, nei makme ne lei, misongga bam da, dega, neime ne di ze na, aram ge ze, anui du, tewchi ma lei, ngua tew ai lau, kacheube bam leu mei, bam na ne, chuna ria chang ze, cheu ze, i du, ling aibe ze, ling ai bau ze, su ze da ze, tingchu teichu gum ze bam bam de lei, ze tew keliang ai de lei. Ka leu du namai a, kapi lungria ge, ge nai ram Guilong Punggome ne, nangnui tewchi ze tew du tewtat la lau da, ka leu du, hegua zeu ziegene, namai, ana kia team du, wang ai lau, nangnui wang aibe ze lu nei lei. Anui tewchi makbe ze katei ra hangge, kacheu lei, ka leu du nangnui, pa seu ai dege, tew lei tewtat bam di ku da, tewchi la lau da, ka leu du anui mâ mekeu lei katei su dei ra ga da, kagene apau lungsangdui, anui lungsangdui benai hebangdui ge anui tâtewtatbe sambam taktat ze tau ai de lei. Aine anui lu ga i mâ sa chi makbe zene sa katak kai ni da, apau zene pe pi bam tew sai lu ze, lu ga i sa tat dibe sa hang la ku da kane. Aize, anui, Hingde gene rang aibe chai sui ze anui mi luilung mi kezei ge lung ra da haimena, apuime lei ze, i ne, aige, anui mpuinung ramme du peize kechîngme, ngkau tewbi ne anui apui tewkeu ai chige, mi tam di mak mei, kacheube rimba ze aige, mi paime ramme, mi pai tewzeime, mi pui tewzeime, mi nai tewzeime lana, aide i ne ningnui dage neu ai neibe kat, kat te sa lau cheube, kiamai dei. Apuime tew di na, mi tam chiap deime ra, kau tewbi ne neu mei, kau tewbi ne chiap mak ra kemi kacheube timdeu tak ze. Ai, apui henam ramme anui chi a hangge. Rang ai ngau rabe tew mak ge, anai ram puinung chînggime kat ze salia lau. Sablet, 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 bam, bam. Ui, pin de. Lamei. Pui te na. Nge, sipai ra ma chi u ze. Tewi ne mpuinung tew ai, mi na puai ge mi tam chiam ne mei tewbe he. Apau de. Ala sipai ra ma ra. Pechu, ansa de kakain kam nai mi bam na. Lei da na ’mpei du dang ma ra, ’mpei ze kedui ra, ’mpei dang dege, mi du mi pau sia bu sang ke ze dang se lau te ze, te sa ra sa se. Pau ze, anui lei na pa, ’nde lei kia bam bam na du, te lam lei la bam lei. Piang ra lam pui mi kechu, ra na, pau te pa na. Anui du te se ga, mi pau mi pai ne sa pa de. Kagene, aige du kechime ram du sa ta bam ma du kanang sui he. Sa ta kai ta di de ga, nai hebua ne lungchu kedeibe ram ma, leusi ki tatbe chai sui ze, chi ta dibe kie di kau. Mina ne, samne samne heleu na poi ze mei de na, mei di leu su mina me bam di de na, mi hepuime tew di de na, chiap neu lei, kacheube rimba na ka salia, mi salia la da, hepui nam ramme seu du gai. Chiap a rebi chiap ta se, nze, na, nai ramme chiap lei ma leu su du he. Chiap ram lei la ku sui. Heleu ka. Ai ma zai de we lei ang. Ma zai de lei ze mi, de lei ze mi. Heleu ka di lau, di lau bi ze di ra ma, kane, pui te keu de ne. Pui di bam lu ma ka kane, chi nai mi sua tam ra hangge kai sui. Chipau ramme la kau. Aine, atam ti ba hereu a ka hereu le, anui pui ma. Anui a hereu ra hang, hepui tew ra hang, ra tin rang pui ne, ndam mai mai ge anui hapui ze wangkeu chai sui ze hereu, hereu hi ra di kau. Aga mi tam mi ma mi tam le ka hereu da. Teleu ra hangge, dega, chi hereu ai lakpeu gene, du lau da, ma zai tew ne, du lau da. Ngkau a nai ga mi pei chiabe style ram le, hele mpui mi ram gu lei la sui. Heleume chi ta da, mpui nung chi ta da. Pei mi ram kipeu na ma cheu lau. Langtangpeu, tingzeipeu, walampeu nung a pei cheu lau. Lesu penui ki sie lau chi da. Lesu du nai ki sie a mai ge. Mi naime ra mi, mi sirneme ra mi, mi puime ra mi ne sa zun saibe ze anui lu tew ai da. Kesang sing da ai de. Dega na ka, ra ka sie ting naibe. Anui tew lube ziegene, anui neu leibe tew leu ze du, anui chui ge hereu zube du dau mak lau le, mâ dau mak lau lei, kacheube mi dage ning tau lei. Ka leu su chi de dau ma, dau me lei, na ka ra ka sie tew di da da keneu ga de lei, keneu ga de lei, be gena, anui aipau de na, peting peta hangge, pelui siabe, hezai makbe, lungbi, lunghangbi gena siabi, siabi keu da chipau ziegene, aipau ze heli ai kei, nai ramme cheu lei ma ka leu su du, kat-kat tu ai de sa keli ra, chî makme ne lei ze, mi tam lei, chiap le lau, chî lume lei chiap le lau, ka leu su du, chî makbe luage tew mau ai ni ba, hera du lun lei kacheu lei. Chine hepuime lam ge, mina bam di ze pui tew di ze na, mi tam, mi chaime du, mi suame du, mi tam dime ra. Kacheube, aina chi de wai heu. Aine ka ka, Heleume ramme lei da. Heleume lei a, ai lei ze dagene mpuinung Assam ramme la Sampati lam gene, rangkeu wang gu da, tam a di a lei, di a lei da. Tingting ka kechîngme ai e, mipaime ramme mpuime ramme sam la ni, kechîngme tim di a sui, mpuang gum ze di mi zin di, di ku lei dagene na chigum a di ta de lei, ka lesu du, heleume di zena, cheine ga misuaga, kai a nang sing lei, kau tew sie de ga chigene mei benai mei makbe kanchat da ga. Dagene ka, hepuime gum ze kebai kam mai di de ga, hepuime du chi ta di, heleume du chi ta di, pau ziegene, anui du keteikeu ramme, hepuime ram le rang bam da, miname ramme dagene lei a sui, nang mi ne ga mi gena ning a ra pename du a dei chi lak ze kacheu du bam gu lei, ka lesu du, miname du dei wang lakbe ziegene, miname tew wang makbe ziegene, ai a, mi zatme, ketewme, haimena, kesa kerangme kuapeu ai lu ne ke lei, kacheube, leuria lam gene du, i lam tew ze, kiamai kedei da, nai ram, ram a, leume ram le di ku lei ke lau, lamui ngau i sang ze, ai helim pua ge lei ze, mi tam dibe du a keu zei sang sui he. Nangnui lei pi ai ne lau, na ka, anui tak heli wang dei da, haimena ne, dega, miram ki kuatew ze, duplicate, pa seli tew ku. Da ta le hetam di mak ge heleume limpatbe he. Aine, chi hetam dibe sa ta di ze, penui tam ne, ai penui dang lak tak kai lu ze, helimpatbe de du. Ai kechîngme ramme chidang, ai, chige lei ze anui heleume me, hepuime, puisaime, ngkau ngkau le chi ramme la sui he, chigume ram le chi mi a nang li e. Mi tam ai kechîngme mingum lak pak pe du ne, heleume cheu pung lei kacheu da kena na ka, mingum lang zu, mi tam, mi dang lak pak kai lu, limpat ku ram le bam mi da. Chibe ramme le pa kezei a ta dibe sui, anui lei pie dege. Dega anui heli tew ze, na ka, anai ki pua tei lu ze, anai ki lim ne, penui ne, compost tew lu ze, cheu lim ramme lei a sam na ra, chigumbe benai, anai ki, rakame limpatbe, zua siak kai di zena, ndai de pesang mi, ndai de pro mi chi ta du de lei. Apau ziegene na ka kantingme rehei kai chi ze, YouTube rehei nia da, YouTube gene ngaube nia da, dega, pime ze chi ra hangge, o, apau lim za, penui pua kaibe ngau dege ni, original da, peling gu da. Aine, wimbau de limai dei ne, o, apau za, pro re ze, nze pa seli tew ku ze, kacheube chi ra hang ne du, anai ki pe na ma, mi ki pua mi pau mi pai ne tei diak kaibe luigum ze tei ra. Anui na ka, Assam, Manipur, Nagaland, anui aipui ramme du sambia keu du la da, nangnui dage resolution du wang ze, meeting lei ki kai la lau da, mi pai mi ni du kata kedau. Ana ka, ngau i runseu, tewchi runseu ze, heziak ze, tewpat tew gu mera kacheu du anui sambia ge keu ai de. Aize mpak pai ne du tewpat tew gu mera, na ka nggiang ni ne dibe gene, colour kecham kecham heleume ramme tei la ze he. Chigume ramme du, mi tewchi ngau i runseu ze acheu tew mak kei lei. Anai ki lui, anai ki lui ze mi pau pai ne tewbe lui ze tei kei lei, kacheube. Anui sambia du keu ai de, nangnui resolution pia keube du seu la lau lei. Dega chipau luigum ze anui a tewtat ze bam ma da mi pai mi ni tei keube lei ze, na tei mi zun tei ra da, limbe ge du, pilit kaibe du, ya lung leu sang da di di lei. Kechîngme pilit kai ba, aige mi pau, mi pai ramme, mpuimpeu tew ramme la de, i ne sa ma le lei, kale zu a lung leube. Heram leine ge na ka, pilit kai ba hung sang da pintu kap ra nang sui he. Chize pintu de kachai, katai chi la kai ge, mi ga ge kapram, kapram aibe lem ramme chize ngau mi ngau sia lau nangnui dage. Ya ning a ngau sia sang di kau. Kau tewbi ne, pa kezei hangge tei lau. Anui hepui ma, ai hepai zube ze. Mi kezei hang ne zu gu lei. Hepuime ai pilit kaibe ze, kapram mai ni dega, sa se siau kale du, mi tung ze, ki tuai, beriang um ta sui, mteumi ne, kak sang ne, mpuimi a kak mak ga sui, kechîngme cheu pua tei mak ga sui. Kane, heleume ramme, cheu kaibe ramme ze. Pintu kai ze teleu ba hung daga chize, hungbe da saune ze seklabe ngau yibe nai ngau sia ba chi ta de. Kane chipau de du, anai ki se zua makbe ne, kaichi makme ne kaibe tak ze anui helia mak kei lei. Ai chî makme ne kaibe tak ze heli ai zena, kiata, pa du kiata, i du kiata, acheu tat ti ta de lei. Pau ziegene anui, apau teibe du tei ni ne tei ra lau da. Aigum ramme le sui, kechîngme ram le rangkeu la lau, ka le du ze cheu ze, i ne a ning sam de, aige ne ramme tew na sau le sa pa gai ke dei da. Kenu ka heleu gene, tew ai de ze, apui rani hangrum ki wang ngau lau, Zeliangrongme ka'nchime, na ka lei de tewkeu da. Tewkeu ge mai ka ge, mi ha kaibe rimba ze du i na ka sa tau ai de da. Mi ha kaibe ze, kenu ge naipui ki, i 2007 kum ge, Zeliangrong Heraka Mahila Samiti Assam lam gene, Kokai Pungchi ge advisor board bam gene, Laisong paine, Agui paine. Anaipui ki du, lokia ka pui ntai bam ke lei. Ngenglo longriame ne, penui pan lei gum, me acheu ze, bam bam ze, acheu ge, agenda kai gu kai lu anui heki lei, heki du luage, ei lu ze, zopat dei ra ga, zopat dei ra kau ga ze, anui nam ram lu kelang ai be, Agui paî nai, Ngaurengpui ne, nguai lu ze anui hang luage, naipui hangrum ki du. Misui sia kesang, hepiak tu, tebai piak zau ru, be kau, hekuak tu ngau dau lak pe nia, ne cheu ze la leu de. Aige, peramme kuâ seu ai, dege, kelo teipeu ne sa dege. Anaipui ki hangrum ki, miramme ne, foreign countryme ne ngau ai lu ze, saraga, ranipui ki lei bi dege, hege ki nrang fu, karen chan reu, gum bam rang, hegui ze miramme, lu kai ge lei gu tewbe. Aigum ze, i ze bam ra hangge hegui tew ze, azang ma ngkia wang kansa lei. Kane anui Heraka ma, ngkia du ngkia wang ma, kaine, anai ki tewchu ra, anai pui ki tewchu ra, be du, anui a mi lung ge ning ai mak ze aigum bam lei. Kacheube, mi sui sia lei, kacheube anui suage sa tau ai lei, sa tau ai ge anui pung ai lu ngkeu dei ze, secretary pui du Assam ram Mahila Samiti gu secretary pui suage anui pau sam ne pau ai de. Pau ai luage anui mâ du ning ai chi ma se bam lei, kale su namai a, pechu du lei, hera rezie, hera ne pechu kelang ai lau da, anui nai lu lu pui du lei ze. Anui nai lu lu pui ne pelung tew ze, ndai zeu, ndaigum zaine, anai pui ki karebabe ngau ra mei, Tingwang gau nga lau ze pe dage, kakellumbe du peranchi, kakellumbe du kie gai, zai pa tatew du, pa kakellum luigum ze pa tatew du tew ai. Raitube ge aige, hebang leusi lui ze kiame ramme chi gu lei, anai lu lu pui ne pe gu rangkâng ne hebang leusi hangge pa ne, hebang kia lube gu hingde bu, heleu bu, aine, tingzeime gu herasam, na ka pa ne sa dege, anui a ibe leine miram ki hangge tau ai kam ta lei kane, ana ka tingzeime gu Gita benai, anai ki hingde, anai ki leu, pi keu kam mai dege, anai ki gu ngia lei, kane anai ki a chi a tei sau kam nibe zene, da kechîngme ne sa ze, hemei gei, ge rau ai bibe ze, hemei gei ru tew nibe ziegene, anai ki aibe ramme ngai keu kam di, miram ki a rau tei lu da, aibe ramme rau tei lei, aibe ramme anai ki gu kam lei, lu lu pui ne tew sa sabe de. Lu lu pui ne, aibe ze, hera rasam ramme chî mi lu ze, chi leusi ze rau pat lei. Pa leusi raube ze, Rakting Baba, kunta kereu ne zei lu chu dei ze, kunta kena kechungbe ne chu dei lu ze, pa rau ze, acheu ze hereu ze, anui du pechu du du nga chi la, aigum bam lei, pa ne hereu ze, chipau hebang leusi gene raitube tewpat ku ni, kangkereu, kangkereu heu, acheu ze zuapat kai rai sui, zuapat kai rai lu ze, chipau, zuaibe ze, anai pui ki hangge kai gai, kai gai cheu dege nai mai pa, heleu puak kai de. Apui rani hangrum ki wang ngau lau, Zeliangrongbe ka'nchime, kedeireine nane, pehî nsang wang pie bam lei, apui rani ki nang ngau merei mei. Hangrum rani ki hang nang sui i ze kela pei de lau, he pau raguang ki ge nang ngau chang ra hang, he Zeliangrongme num ze wangchu du lau. Apau leu tew ai ze, hebang pau chu ai daga, wa wangchu di gu he, hera ne kelang ai di ku daga, peleu ruang gene lei ze, i raitube ge kotew dam ge hebang du ze hang ai lu ze, parimba du chî mak pe luage, ke apau leu ze sachu ze tew ai ke, tew ai dege, mimik dui ne biaru, acheu ta lei. A dega mi ning tau sang di sui. Dega pa ne pa leu puang puak kai lu ze, pa tatew tew ai dega, ziemmename kekime ne keneibe ha gene namai hangrung ki dai zeu ze pelui di lau. Namai aige, nai ram rei kelum lei ze, nai ram kang kelum lei ze, ngau ai ku ram lei sam la lau da, ngau ai ge sa ta die nai ram lei ze, pa kelia tew ze bam mai ku ram lei, leu rang ma la da, ngau mak me ramme la rei mi ga di ze. Ngau kam de mi, ngau mak ramme ba ketoi ri ne lu ke. Ngau me rei he. Cha cham de za cha. Ngau me ne pa pum de. Ting ting ka. Ngiang wa bak me ne hereu zung, hereu hangrum me ne hereu zung, hereu ze agum ze ba bam di kelo de lei. Anui lei a, ana ria du mi mi tew du rak pa te si me rei lei. Ka le du, rani pui ki, rani pui ki seu a seu, anui du ngau ma bam lei. Mahor gene pan rei me de, ngiang wa lung ra me ne, rani pui ki ze penui pan da, ze ba bam ku lei. Namai anui nai ne pau ze. A tatew keu ai bi zene, nzie bak me du, ndai zeu ge, kenu chi mak pe luage, dekau ge, anui ngai ra lau, ze bam me luage, anai lu lu pui ne, agum ze ma tatew pa kai bi ze ge, kesang run de lei, ze sui na ka, ai, mena ne ngai de ga, pelui kesang sui. Hena ka, nda, tum dai zeu gene ngau lu ze, hena gene ngau rei lei, kacheube ramme la mi ga ze. Anai pui ki tak rak tak bam ka ngau me ramme chau se, chau chau se pie ne, ma bam toi ne. Ting ramme bam gu da. Na ka sui anai pui ki tak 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 bam nai, namai anai pui ki ngau de ga sara ga sui he. Christian peu sam da, rakam peu sam da, keneibe ha ne mai agum tew pa na, kenu ka ge tarik 10 ge, heki kachibe inauguration tew gu lei de ni, YouTube ge haimna ngau kam lau dang, namai dai zeu ge anui ntua di lau. Anui du ra nggia mak ma lei, nggia kesang lei, anui ne pe pung ge, peu aibe ne peu chi ma, pe pung ge, wang ai mak pe ziegene, aigum le ya, miramme kesabe, luilung ne du lung ra du chang lei, kane namai a, misui kesang me lei ra kam ma kam tuabe du, miramme ne ka, anai ki si sau ze tew tat ti me ramme du, nche wang dai la de lei. Nche wangbe luigum ze, anai ki luilung ge, lung mi ne lung ai ra, mi pau mi pai ne deigum me tak ge lung ai mi ze, anai ki, yibe leine ge lung ai ra hangge, anui ze hegui tew de lei. Anai ki sie i lei, i lei bam leu lei ze, anai ki ne lungbe hezai ge lung ai ma kena, chau he, sui wang dei ra lau. Kane, i lei, i leibe chai sui ze, i hinchang ra, mi ka'nchebe luilung ge lung hinchang ra, lung hang ai zene. Heleu du kerang gum ze. Sepuang, sekun, tai ting mai, bang sau pak, mâ pau pui ne, che ze, sa sabe ge. Chigum ze, heleu du kerang gum ze, anai pui ne chi rai lu ze, heleu de lei tew ai kam mai ni ku da ga, heleu du kerang gum ze, wang kam lu de. Apua rukun chai hime, tebai kam ning dui sa kai ra hangge, pai kam ning dui sa kai zena, chai ta du lei, be ze sa kai ra wang gum ze. Namai chai hingme lei na, na ka, Kali Yug rehei chang ze, bamme. Sia wang mui da zene, de kau hingde ge i langbe lau, ze nsa wang gu de lei, ze, heleu ane pui ne rang ai de ze. Aize mi da, mi dage lu tei lu ze. Ni mi ne ning ai lu ze. Tew mi ne tew ra mi ting de ge. Leusi ketei ze ngkie lame tat ti ze laleu zaine du, mâ kam tew ze rangkâng hi ze ngkie lame bam ze laleu zaine du, mi ki sia, mi ki se, mi ki hingde, mi ki hingde, ze bam ra lei, kacheube i ne lam tew ze ka le, kiamai le nangnui, acheu ma lei, ma lei, nangnui peu kesang lamui, tewchi kesang lamui, minche kesang a, bam da nangnui du lei, ngau lu ze YouTube ge na pelui be ramme, tâtew tat ram lei ze, ngau ai lu ze, rakame du, ntua kesang de lei, ze bam de lei. Aine kat ge, tewsak pelam gene, anui ai du kanpinbe du la rei da, kantuabe du la da, college du, ai sone i ra hangge tewsak pelam ge du, i ngkeu ne ze, aige hingde ge lei ze pelane raw gai la de lei, tewsak pe tew ge lei ze, kechîngme, aige kechîngme ram lei sam na mui lei lei ze, i ne sa tau mak kane lei kechîngme ne lei ze, achu du lei ketei tew ra nge i ne gui tew da, kechîngme, kantiang hiang ze kang king ching chang la cheu lau ze kantia ma, kata leine mi pum ge mi ting lei ze ring zu ze ringbe lei bam da, chuna rehei ge ketew kesak gene mi ting hera ne mi ting hangge rang ai mak ze sai tat ti lei nsong ga de la da dega ntia lu ma ntia lu lei ze gum ze anui ai du ntia si ra nang da, na ka, na ki se sau ze tat ti me ramme ne du, acheu ze anui du kantiabe, hekuapeube du ngaupatbe du anui sa seu de. Nai hai, Christianme ramme ne, rakam zu dau sak chi di. Pa de, rakam ramme kantia kam de lei, kacheu du anui se seu de lei. Acheu seu ai lu ze mi sui sang lei. Chize seu ai lu gum ze anui ibi ibi hang ra sui he. Dega, aibe lei ze, Hera ne mi lung sui hangge pei ku kam lei, mi tatew hang, mi ketew hang du. Hera du mi lung ge chînchuk gu ti ze na, mi lung ge plo tinsang ne ze Tingwang du chînchuk gu ti ze na, Tingwang du kanumbe puipeu chang kam di ze na, kesiabe leine merua, Tingwang ne kekam bai kam nu lei kacheube mi dage lu te lu ze, peu kesakbe ge lei ze, ntia tat tu lei. Tingwang du chî makme, Hera Tingwang du chî makme, mi lung ge, Hera du nei makme, du pie dege, nei makme ne, siam du siam tiang tuak kau, pie dege. Hera du nei ze Tingwang du chî ze lung ma, i te tap time du mi te ngau pat te lei. Dega apau de hezau du, hingde paume ne lei ze anui ram ge du cheu ze kapilung ria ge lei ze, ane ram ge lei ze pau le lau. Kale du hingde paume mâ sabe du, mâ sabe ge, Hera ne mi chu pei peibe luage, mi ning mak leu se du, satok, satok, satok ze mâ sa du sai sangme du la. Anui kapilung ria ka lei, aram ge pau aibe gum ze nangnui du pau ai mei, acheu leu se du. Aram ga sa mi sang le, kane, nang ram ga, na gum sa sa, aram ga gum ria sa sang me le, kacheube chi du Hera ne pei ku lei. Dadege hingde paume ne du anui du sabe ge. Anai ki sie ge nemai, Heraka sie ge, hezau du tei mak ge dau lak lei, kacheube du ga lei. Dega, hezau du tei mak se du dau bui, ndagene mi pau mi paî gene hang di da ze, tei hang di da ze, acheu ze tei bam zane, tei sau ni se du mâ du, kemaube ga lei. Anai ki sie na tei mak dau lak lei ga lei, kacheu du hingde paume du sa lei. Chigum ze mai ba ntia bibi ze peu ra, hangge, anui du tew tat ki lei, kacheu du sa gai ze bam de lei, hezau rimba de du, kechîngme ne sa gai ze kechîngme ra mâ seu du seu le lau, hezau ra, hezau sakbe, hezau tewpatbe, rasam du i kedui ne leu se du, rasam seu lube, leusi aige, mikiname ramme, misim ramme, mi kanghiatewme ramme, leusi kia lume ramme, ketei lume ramme, leusi chim ramme, chi du chi le lau, anui lokat ka, leusi ge du, tew ta ngau ngau dau gum na, hezau tewpatbe za, ngkau ne tewpat lau dega, Hera siam ne tewpat lei de se lei. Nangnui hezau sak kai lu dege, nangnui sa ra ning makbe ram lei, hezau sak kai lu dega sam siabe ram lei, sak pat ti ti sui he, chebi cheu mak se. Zau sak kai dega ting rak sak me lei la he. Aga zau sak kai lu ze, zau sak kai lu ze, penui ze, nau na du mâ rang a kacheu ba, kedei peireige wang hangkat hang na run lau lei ne ning aibe ge. Zau sak kai ne kang ku ku ki tang gu ni. Achi zau sak kai lu penui ni, nau na du mâ rang a nui ha, acheu ze, anui bla lei la la. Chi kacheube za Hera du kanum kau ziemmena ne wang hangkat hang na lau lei cheube mi da ning tau lei. Pie dege, hezau sak kai zene, sa chi makpeu le sa chi kam lu da. Daga, apau ze hezau tewpatbe rimba ze i kecheîne le su, sa tau du, sa tau mak du le su du, i sa de de. Hezau tewpatbe za, Hera siabe ne tewpat lei. Hezau tew ma, ziemmenapeu nda, kechîng ting ge ziemmenapeu, chize Hera kanumbe peu, Tingwang dage pelua pi nsangne pa nung ge bamme peu lau de. Loke tu, pa kanggiame ruage zai, pe kidungme, pe nâu pe name peireige, samsiabe kacheube sa pat mak lei kau. I ri ne sa dege, Hera ramme de, Hera kesiabe ramme chide chiang lei kau nia zangpeu du de. Ndaigum zene, pe mui gene samsiabe zuapat kai ra mei be kacheube penui chiang ze, penui a zangpeu lumpum ze tew hang bam lei kau. Aige, ketum lu, pa lu mi ra te, dege, pa teka kegabe ge, halung kegabe ge, gua kai bi se lei, gua kai bi dege, chi Hera siabe kiangki bau zene, ketum heli de lu ze, pe gu teka ze tew ni lei kau. Aide pe gu pan ze kesang hang ne pe gu teka ze tew ai ni zene, pa, belung siapat gu da sui he, ni gu mi rai di ma, sia ma siapat gu da sui, dega, pa pei siabe sapat kahin chang ra ze, a zang bau de chiang lu ze, pa teka ze tew ni lei kau, ketum pui dui tew lu ze. Rasiambau ne. Chi tew ai ni dege pa, nzei sang, pa, pengeu, hangchang, pa teka pie dege, ga la leu lei kau, ga la leu dege, pa, chize du kesia sa ma, nzei kesang pela lu la kane. Hei, i kanzei lei da kane, i suane kanzeibe ne tew ni lau da, masangga, masangga pei tew lau, acheu. Mâ ge tew ge cheu, tew tew bam lei kau. Mâ du, penui ze chiang kesang la kane, pe lumpum tew kesang la kane, pa pe lumpum hedeu ma, pra ta hedeu ma lei, tew zang tew de. Aiga, Rasiambau de mâ tew sua de ga da ge, chau chi, dilangpeu, kawangpeu de ne, heguangpeu ne, Rasiabe heguangpeu de ne, pe kum ram du de ketei lei kau. Chau, nangnui ne apau azangpeu du ze, lokat ka pe lumpum tew ai, pe mui gene samsiabe, zuapat ta di zena, nangnui ne, azangpeu lumpum tew e tew zene, a bam tau lei de lei nui, nangnui ne heguang tew de lei ze, pe kumme du rang ai di lei kau. Rang ai dege, ei, ze pe kumme ramme, ze azangpeu du de ngua rabe chiam hangge tew lei kau. Tew dege, heziemmena heli tew lu, azangpeu du ze ngua bam lei kau ne. Hera di da ga se, ziemmena heli tew lu ngua bam mei ge. Pa hera di da ga chi da. Anai kuma tingkang gu, nai kuma tingtui gu, tew ramme chi di lei kau ze hera zene. Apau, anai kuma tingkang gu lei. A ze, anai chi lua, mekui kui ge lu di ke lei, ze lei kau. Aige, nangnui ne, a nang rang ramme tew da, pekui ge lu di lei kau. Pekui ge lu di, dege perama, tingkang gu lei, tingtui gu lei, a chi mak ka dege, pelo lo rei ram ge lu di ai dege, siakam leu ramme tai kam di dege, anai lu a, hemeu i i, pekui ge bibi da ga, hemeu i i, acheu lu ge ting dege, acheu ne cheu, acheu ne cheu ze penai, hetua tew lu, pungwang ai, pungwang ai bam ge, peramme za, kelak sia sia, tingkang bi dege, lo lo rei ge lu bi meramme za, hemeu tai kam mai dege, azang kena dagene, acheu ze, kie tew, hezie hi tew, acheu bam dege, pau tai kum dege, bam hang, bam hang dege, apau ga nai kuma, tingtui u lei da, nai a pelo bi de lei, acheu dege, perama, nzi kum ka, ting ne kang, tingkang kang, meu tai kam ni da, nai kuma, pekui kui bi de lei, perama, pekui kui pe bak bak bi de. Aige penai za, hera du ngua bam lu da, sui pa chi kam ni da ga, uipeu ne tei zu nai da ga. Ma tingtui u da ze, pelo lo rei bi de ya zang na. Lo lo rei bi de ya, peramme gu da sui, ting ne ting, ting ne ting, pekam dui ne nai ze, kam, meu ra chi ngua ma ta de di. Aige, penai za, meu ra chi ne, meu ra chi, ya pelo ge bi lu da ga, ngau de lei kau, ngau de ga, nseu ne, tew ai, tew lu, tew ne pungwang ai, pungwang ai lu ze. Chipau hera zene pepau ze tew de lei sa. Apau, anai na da tew lei tew ngam na ga anai nseu ra ma. Da ze keluame du kei te lei. Tew ntak tew keluame du kei a mei, aige, hezau hangge, ndui hi ra siam ne chiam mai lei ku lu. Apau de nai nga hezau lang rua gai, keluame du kei lua na mak ka, anai na tew ngam na ka lei, aige. Acheu ze penai nga. Ei, ze uipeu de ne, herasiapeu de ne, rang rangbe de, azangpau de tew hang bam lei da dege, azau lang ai lu, acheu de, abi du kai, du kai lu ze, peram keluame du kei a de, ze, kelau ai lei da, kelau ai a, chize, herasiapeu de ne, ndui hi tew lu ze, azau lang ai lau da, azau lang ai, sak chu de lei da, chidege peram na du ku kam mai lu, chize, kui kania kau lau da. Acheu, nchu ai dega, tausa, pa piak te, sa kai dega, nemneu bi de da. Nemneu bi dega, chine ga, pesam de, hege bi gai, acheu hang li lau da sui. Aiga, acheu hang hang dege, penâu de ne, zau nggua, kai du, kai du, ai mena piang acheu kai du ze, acheu ze nggua ze, kai nia nui ha, ha, misui ze, tew sa, bam na ne, chi penâu de ne nggua wang ai dege, hepiak ze tew tesu kai bi lei kau. Chige de ne pelumpum pat di lei kau, zangpeu yipeu de ni. Chidega pa meneu di lei sui. Aiga pelumpum pat kai dega, penâu du de kangiam de lei sui. Ndai tew ze nang a piak ka de tew ka tesu lau. I ne hereu le ze tew kau. I ne pum teleu lu zai de tew kau. Apau piang zau de nang katew bi ne tew ka te su lau ze se, pe nâu du, ngiam ai bibe lua de ga, chidega ra siape da, sui kesang a chi, pe wangpeu ta la ne tat ti lei sa. Tew na mai ka tew kau na, apau zau piak de ne, ai ziemmena peu du de mai, pe sam kesia mai se lu ze wang de lei dega, chi ra siape de, mi sam ha da sam zat te ze, nang ne, i ne rang aibe chai sui ze nang mai a zangpeu du ze sui, tew kau ai na, anui kia lam zua da ze, nangnui, nang ne a bam tau lei du, ai lu ze. Pa, kedi ma, kedipeu tew ta di ze, guangpeu tew ta di ze, wipeu de ne, a ziemmenapeu i peu du dui kau lupeu de ne, heguang sap dei di lei tew sa su. Apau ziege de ne, hezau a, kesang sing di gu da, hezau a sa kai di ze na, samibe sabe lei lamui ne, samibe sa ai zene sabi, siabi, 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 heleube ne lei ngkibe ze, hangkapeu ne leu tew ai zene, nang a chu ai gung kau, kacheu ram lei pat ti ti sui. Apau ziegene ngkeu ne ze kechîngme chi lu ze, hera, hezau a, hera zau lei kacheu lau de me he. Hezau a hera zau lei ze tingting ka nam ram a, hezau a sang ma lei ze sui. Name sa ta di hepuime ram du sang ma lei ze le. Aigene ram ram lei ze, kechîngme sam tew lume ram a, hepuime ram lei, sang ma ram lei, nsong nga la lau rei lei. Anui ram ge town city du changme rei ra ne town tai ge bamme tak tew lu e. Mâ du hepuime du hepuime chi ta da, heleu herang du heleu herangme chi ta da, kechîngme mipau mipaime sua lei ze, tewsakme keu, tewsak lu, mipau mipaime ngeu tew lei chi ta da, mipau mipai dage, mipuipeu dage, sam hebi ze heleu chî neibe, mipau mipai leu, mipau mipai rasam chî neibe lei a, neu chi ta de sui, neu ta da, chize kau tewsie dega, hezaume neu da, hezaume neu ai dega, sia neibe lungsui ngiapat te da, mi lungsui ge maibe ning ai ta di sui. Dega chide, naka nai ki, anai ki peuname ze, mi ki rasam du chi ta bibi, mi ki leu du chi ta bibi dibe ziegene ne, namai lungsang dui, zalua mai telung dui dega, anui hebuane ramme heli rabe pung gabe ziegene ne, lungsang dui lu pe lei kacheu lei. Lungsang dui dega namai dai zeu ge, tewtat time ram a, i ne sa ma le su, chi kam lei ka le su, chi mak ma hangge sa ai lei. Lungsang dui a, hebuane ramme, samibe, kecheîne kane, kum medai kum mengeu, hingde bu kue chi, pie chi ai da zene, kum seruk sena ai da zene, hingde bu kene mi nim tew ze naka, nangnui lungsang dui tewbe ge, hingde bu kat ta lau ga, mâ rotation tew ze heu, hangkatne, hangkatne cheu ze kia ze, tewtat ta heu, chize tewtatbe ze, hingde bu ke de kau lau, hingde bu ke mi keringbe ria lei, mi keringbe bu lei. Dega mi napoine, mâ du chî mak pe luage, hemui tew ai mak pe luage, apau hera leusi zene, Tingwang leusi zene, chi, hetai kake luke luke tew du ga nangnui lei he. Tewme rane, tai kake luke, luke aize tew hang di ze. Ndai zeu ge napoine hangge i a lau. Ndai zeu ge kechîngme ne, mâ tew mau tew nsia ai ni ze bam leu se du, kechîngme tew mau tew nsia ai nibe kelei ze, hebuane ne i chu dei ra. Namai anai ki sie ge, heleu du chi ta di, hebang du chi ta di, herasam du chi ta da, naka mipui rasam lei ze, zai. Naka hename ramme, ramme pai rasam lei ze, asane misrung rasam lei ze, chi ta kam de sui. Apau ziegene ne, hename runne mak ge kechîngme du, hereu hi ze, hemei zai pum du nza gai mak ze, lokat ka tingnai mi, hechai kakge tingnai mi pui kat ka, hereu hi lau. Pau luigum ze, michamename du, hereu hi ze, mâ neu ai ra, mâ neu ai be luage, mi ni ze ketei lau, ketei ze, sampui gene aize lungsang dui ze lu ka kai lei ketei lei. Dega, hename ramme kechîngme du lei tei lei ka da, kechîngme ne, i ne rasam sa mei, ke, ke, ya wang, acheu ra mak ka. Naka, mi du meeting kum lu ga rei lei, hena ze la rei lei, ga leu du, anui chi sai ga, mi paume, kechîngme ramme du, na kela tew wang ai ne, zalua mai wang ai ne, herasam sa ra hangge, paiki ge leu ne tew dung ga ri ne lu ze herasam sa, acheu ze, anui le, ngau lei kane, chuna rehei a, herasam sa ze tew ze, anui ram ga acheu sa di kau, herasam sa ra du, apau gau sai lau, apeu gau sai lau du ne, Ki ta da, keting ne du, keting mera sa mai gum ze, kei, acheu du tew ta di kau ni. Za lo mai wang zene, na kela wang ai ne, hezau, hezau, na kaka ga ga, ntau ndui ze, party, party, enjoy, enjoy, miram kau tew ze, apau nia di kau, chipau ziegene ne, ai beramme ze, sau ne ze, chibe za mi chai pai ne ze, heguane du ketei chu ze ze, lopi zang ne ze chize hera leu si kau pi ai bam zene, i chu lei, kacheube. Anui nai lu lu pui ne, kedage maning ibe lu pa kai lu ze, lu pa kai di misui kesang de lei, lungsang dui te te, bamme na mandai ze ze ntua di lau. Ana ka, group, group la da, raka mosa group lei la da, mi longria, longria gu group lei la da, mi kelo gene, apuime gu, youthme gu, apeume gu group lei la kam sui mobile ting di da ga. Daga chipau ziegene, na mobile ke le anui ngau ta bam da. I ne a gu longria ge, nsi chi ma le su nsi rangge kai lu, i a sui sia ba, a gu longria ge. Lungsang dui benai, telung, tei ma hebang dui kacheu ge, lui lak ze keke ne bam ziegene i du a sui sia de lei. Aram kelo ge nsang ne du, tewchu la ka la rei de. I ne lei ze kelo pi nsang ne ge kelo ge bam mak ka, government gu fair price of dukan poine tei lu dega i lei ze kelo me wang a kau sia ge wang ma. I bam ka tewchu lu, i gai dege sui, nei me sua nei mak pe kie di ziegene, a zang bau de tew sau ai de di ze, i du a sui sia ze bam de lei, kale su namai ge, mi gu longria, Guilong pung gu pungchime ne, lungsang dui, tewken ze tew ze group ge lang tat kai bamme du ngau lu ze misui sang ta di di de lei. Daga aize tew mi ne tew tat ze bam ki lei. Anui, Rainia kenu, anai pui, haipui Rani Gaidinliu ne, anui du, samdang ge tew ze, tewlia gai la da, aige mipaume ramme, mipeume ramme, kechîngme ramme, chize la da, anai pui du nggua ze nsi ai lube lei ze, misongga aige lamui da, anai pui de dai zeu, ndai zeu ge pa hereu hi lau, chau hang ne lau chide, anui hang ne de lei, namai anai pui hereu hi ze tat ti de. Anai pui rasam lei ze, bu ke lei misongga ra wai la da, bu ngau lume ramme chî kam la da, zai kechîngme ramme ndaseu lume ramme chî kam la da, anai pui ndai zeu ge mai anui lungdi lungte da, anui lung kemi ze, lung rabe hang ne ndai zeu ge hereu ai ze, ndai zeu ge tangkim, ndai zeu ge hênam kangge zei ze, aigum ze, anai pui ne hereu ai ze bambe luage. Pa ne hereu mak lei na, anui aigum katemibe, sie hingde ngau ra mak lei, kacheube mi dage lu tei lu ze, anai pui ne hereu hi gum ze, anai pui du lei ndai zeu ge kanggibe, kahabe ki ne, nggi ze bamme, mai chi gum ze, na ka wang kedei de, lungsang dui ne hebang dui du ngau lakbe ze he. Ibe mpui ge, karehi de ga, ibe mpui du ze, siame ze ne, anui du ze, anui ran tew ngga ze bam de, kesiame kesame du misongga ze la lei, kaleu se du, namai anai pui ne taibe tewbe chai sui ze, kesiame pechu nggi dai ze mi bam leu su, ya ngin ra mak lei, heleu ne kerang gum ze, ya ngin ra mak lei, sap sing lu lei kacheube lu tei lu ze, namai aige nai ram Guilong pung guabe du lungsang dui tewbe ze, lunei du bam leu gu, lunei makme du bam leu gu, kale sui ne numaibe ge, lunei mak mâ ga leu gu da, lunei kam leu gu da, kacheube ziegene namai anui du kû gai lau da. Misui sang na da ze nangnui tewmi ne ne tewtat bam ra, namai nai ramme tewtatbe, kibe tewtatbe ze, nangnui lei ze, anui lungria, a tei mâ anui ram ge lei wang ai, ze nang pung gua ge lei wang ai, ze nang pung chi ge lei wang ai, nang ka tewtat mak pe nia da, heuwangbe ram ge lei ze wang ai, ngaibe ram ge lei wang ai, nrimanglo ge lei wang ai, aibe ram ze anui, achai ki pi ge bam lu ze lungna deu te, pa ting nai ge pe, gari tei lu ze, wu, wu, wu. Azau sak pe nia ne, enjoy, enjoy nia da, party, party nia da, daga hingde a chau ne chi te tei a se, mi ne tei le mak ka. Daga nangnui ne, maibe tei nsak kai lu ze, anui mohor tai ge, town tai ge bam ram gu du tei, ketei tew ra hangge, kedui tew ze bam gu lei, i ne lam tew ze ne ram, nana du ze kia mai de lei, lungsang dui lam ge ze. Aige, namai, aige raha peibe deu tak te du, i sa kau deu rei da. Ana, namnui nai, lu du pui, pa wang ra, Petau sia dibe ziegene, wang lak ti le du, nang ne cheu ze, sa tau ai lau be pa ne du rang ai da, anai lu lu pui wang lakbe ze du, nangnui lung sia se lau, ze rangchang aibe lau ze de lei. Pa ze government gu ta zie pung dibe ziegene, naka exam lei leu lei ze pelung ge test poine mak ka, pa tingkum hangge exam dibe final di daga, pa ze suti ngau makbe ziegene wangchang lak ta de lei. Pelung ge chunai namai zene nangnui ne nrang ai dei, luage pechu teineu ai lu ze pa ngkumme ting gene wang ai ra pe zeu yi a mei, pa suti ting ge ngkumme ting ge, pa suti ngau mei kacheube pechu lak pie zun a rai lu ze pa ne, chigumme ting ge i suti ngau gu, chigumme ting ge i wang ai gu lei kacheube luage nai ramme, luneibe, nai ramme kaheguibe lei ze pa tew wang ai leu gu lei. Chizaine nangnui aisui ze ngking le ra lei ngau gu lei. A ze pa wang mak leu se du nangnui ne, nangnui du tei nsi aibe ze, nangnui ne wangchang ai lau, i wangchang ai la, wangchang la leu se du ze pa ne tew sa tau ai de lei. Aine namai aige kechak rangkâng kai rabe ndeu ze, anui kenung kasabe naipui ki hang ne leu a tew ai da, leu se du, pa, pau chang ge, naipui ki tew nsa kai lu kechang ge, naka naipui ki hang a sui sia du ba, ngau yi bi da ze, ze mbau pung gu, ki hangge, heleu tewpat kai lu, heleu gu pa tewpatbe ge lei ze mbau pung gu ki, mbau pung gu ki hangge tan rang ai dei dege, ai lei ze keneime ha ne, naka mbau pung gu lei, ki lei ze tew ngau mai lu gu kai na he, nai ram bau hang mi hang ma se. Mbau pung gu ki gu mai. Hang ma ta he. Chi lei ze, ki sam de sam de mi hang dai ze mi tew ai dei, ka leu se du, chipau mai ze, ki gu ra mai ze, ki me du highlight tew ze, na ra du, parimpau ga da sui he, mbau pung gu ga he na chi kam la sui. Mai parimpau gabe ziegene keneibe ha gene aigum ze anai pui ki, mui ze bam di ze, anai ki pui, anai pui ki pung hangge, Tingwang ne pei di ze, anui tew nsap kai rabe hanggene, parimpau gabe ziegene, anui keneibe ha ne tew nsap kai de lei chi du. Dega gu dei ra mai ge, mi ga, anui gu ma ning chi mak ma. Mi ha gum pei lu ze gu ra mai chi ma lei, kacheu du bam gu lei. Ka leu se du nangnui chide cheu mak ke lei. Chige, kau tew se dega parimpau ga da, ketew kesak teleu ra, anui bam hang teleu ra, hangge parimpau ga dibe ziegene, pe mai, gu pe mai hangge, heta pungme ramme pe mui muime du chi tau ai lu ze cheu ze, anui, a sim tew ze gu kai le lau da. Chige ze, Teningne, ke Nagaland area, Teningme ne Jalukie di, Jalukie town, azang bau ne penui nga di ze nga, zai anui ai, keneibe ha ne du, anui Moksa group lam gene du, kebak ke, aine Tening peu, Tening peu ne le rungua kebak ke, peipat kai bi kau mai kebak lang peu da. Aiga nangnui, mai ga, naipui ki gu mai ge hangchang la ta leu se du, anui, zalo mai ramme tingna kela tew mai ge, anui ngkia dau bui da. Ngkia hang ai na sui mi ki da, haimna ne. Chige da, mi ne ketew kesak a pung a da, tew sak pung lu ze mi ne, anui, nai ramme ne tew ngkia ai nei lei, mai zene lei ngkia hang dau bui da, dega naka, tew sak kai na, tew ta ze, tewbi, ibi hang ra bang ge anui tew ta bam gu da, pezai ze anui keting mâ kau rei, mâ keting ai ma la rei, chipau de pezai de lei ze, mi ze anui keting hang leu gu da. Kenu mi hi chi ta di ze bam ramme de sui nemai hera ne, rang ai bei, lulupui ne pelung sing ze, chipau naipui, mbau pung gu ge naipui bam ramme lei ze, lulupui sa lei nangnui lei seu la lau haimna ne, pa sa ke bam gu da, pa heta hang ze, tâtew pipi bang lei ze sa bam gu da, pau luigum ze, pa ne pelung ge nei ze, zuapat pe luigum ze, Hera Tingwang ne lei kechia bi ze, naka anui hang mai anui du pezai du ngau chang mak ta da, deu sang lei cheu bi dige. Aia, chige Nagalandme ramme du, anui du bi wang kam lak ti dige pezai a bi mak lei, cheu pezai ngau mak ta da, leu su kechang zene hang ngau de da, haimena hang ze ngau ra bam gu da, chide pezai bam lei ze. Pe ki pung lei ze, pe gu tingchu lei ze, kelumki lei ze, kelumki du, chilia, Nagaland area bau ne teleu tia ria ze lamui. Moksa group ge bam ra ma, group ge bam ra ma ngau lau, penui, Temui di de ga zalo ma, zalo so wang de ga teleu gu ramme, Nagaland ramme ne ka anui online lungsang dui tew ze, anui Nagaland, Assam, Manipur, Nagaland hero chai sui ze, penui tatew ramme le langkeu lamui, anui lei tew, penui du lei ketuabe lei tei, tew tew da. Aga anui ne ka, la ne tatew wang kam da, baube baupia hangge, aine mai. Aige lulupui ne pedeu tak te sai lau, kacheu ba, Bovunki. Bovunki deu hangge, anui mi mi chai du tatew tat ku, namai Bovunki ge ze, pekime ne ngau aibe ge, nrome ne, full, tatewbe penui gu, ze ta sui he, ngau pat lau ze anui le. Tingting ka anui hezieme du mâ sa ra du tei ma, acheu sui lei kau. Penui mi ne sa, aine penui ze nrome ramme ze, pe kau tei ka kelumbe sie. Ze tew tat la rei ze sui ni, a pen zang rei da. Nrui ge ta, nrui tei wang da, a kelumbe luane da, nrui ze limpang ta da, anui ra ka se kanchibe se tew tat tibe chai sui ze. Mi da ze lu nei ta di da. Aibe ramme, i ne nai su ge ne we de. Anai lau, aibe ramme ze, aigum tak tew lau, mi sia sia de lei hung, acheu lu ze. Aine sui gu tew de lau, penui ne keme aigum bam di rei da. Anui sui mâ sa a lei, mi tak tew ga da, ga sai dau lak rei lei, kacheu da. Heleu su pa, zikum ka du sai da, zikum ka sai dege pa na ka, anai ki, rani se, ra ka se, sa hang ai dege penui sui teleume se ramme tew rei da ga, hangsama luai la penui lumpum pat. Ngking a la tat ti lu bam. Kaleu su du hangsama, ngking a lu ning tau lei kacheube du bam. Azangme lei ze. Bam da dege chine, nai, namai aige ha kaibe ndeu za, Bovunki hangge, anui mi ha tewchu dei ra lei kacheu kau. Bovunki hangge ra ha tewchu dei ra du pa leu du mpau zun nai lu lamui. Group ke lei a kai, mi kun chum ma tew lei tewchi di la lau wang sa ma. Aia, apau ze leu tew zun tew ai ze anui kaheruabe pung lei, ne ge lungsangdui pung ge. Mi ha kenei me ha ne, aize wang ai dei ne, Bovunki ge lei ze, anui ne pe pei dei dei ze. Mai a tew sie de ga anui mi nga ga rei da, mi kelum ha sang mi kelum ha run rei da, mi tatew ga rei da, de ga azangme du lei kat chi la. Aine na ka pa nzikum, July keu ge, Kaupum te, na, Manipur, Rome kelo le rua da, anui abang tim bau du ngua lu ze, ege ram nui lei tat ta, tat te ruai dege azangme lei ze nsa ta, ta ra du ga penui du wang keri lau, bam mai ri lau, ga mai dei, ze, Kaupum area lei te, Pungding lua te, Pungding lua lei te, te tew ramme YouTube ge ngau ramme ngau la lau da, ngau mak mak ne ge kechim ramme ne sai da, anai ki mi lung tei ma ra da, tewbi, dibi, dibi, leu du rang gum ze, haimena. Kahingme leine sui kam mai lei kacheube mi dage lu tei lu ze, tewmi ne tew ra da, mi sie hingde runne mak ze, mi nga lei nang di da, zuapat mak le, zuapat mak ma lei ze mi nga, kai di zene, zuapat pat ke lei da, zuapat peu da, zuapat peu ne zuapat bam le mi nga ne ga di de na, tatpat chi la ka, namai apau mi nga de ne, mi pi da, mi ba da, anui lei tatpat ku da, mi ge lei, mi ge lei ze heu, apau ze ge de ne, mi nga ze, lei ze nga mi da, a nangnui mi nga kaibe ge, kaisang kaibe runne mak ze, Hera Tingwang gau, a kela ze nang luai lu, ze nang sui, ze nang luaibe chai sui ze, a hangge aiso ge pum ze bam ra hang du nang ne teikeu dei lau, kacheu ze, kelum lu kaibe chai sui ze, peipat nibe suake ze, Hera pei gu lei kacheube mi dage num mai lu ze mi kela de pei lei kacheu lei. Aiga kechîngme ne sa ze nda, tau tingkia ne mi kelo, te mi kelo ze, mi lu, acheu ting gene, acheu ting gene niakpit ni zene kechîngme ne, tau tingkia ne niakpit ni suake ne kelung ke Hera ne, Rawang ne pei te kacheube sa ze he, acheu du gai. Kacheu gum ze, namai apau ge lei ze la kau sui. Peipat ni leu se du lungsia sua mak, peipat mak leu se lung ni sua mak kacheu kau, ka leu se du, ni a gu sa da ni lau se. Pei ai bi de ga, i bi ze hang ni da, peipat la ke lung ni peu peipat la ting bam leu su, i hang sua mak ka. Chipau ziegene anui peipat hing mak ze peipat kai kei, leu su namai a hanggum ki hang a mak ku da, Bovun ki hang da, amai Bovun ki hangge anui nga bi dibi dibi ai zene anui ne, Pemui te lu ze pau de ra lei kang da, luan lam lei ze chuna kena ta bam lei ze, mpia bibi wang lu da, anui sam kat leu kat wang lu da. Ada, heleu a penui du tew ai dege, anui leu zai ze, mi ruak ruak ne tam di nu kat ta. Penui ne hera ka leu sie ze tew sing tew ma lei zu, mi pau pai leu ramme mai pe wi ki tai hero ai, anrua pai ramme, anrua pau ramme, leu tewbe ramme ge, anai ki leu ramme sui. Ega anui mi sing kina mi zai riak kam di da ga, heleu a kat di da. Chipau luigum ze anui ka ze wangtang gu lei kacheube, ning ai lu ze mi ha lei ze, kai da, namai mi ha kaibe ze nangnui mâ kangge keu gai lei kacheube, anui dage lu tei mâ ta, Tingwang hang lei kacheube lu tei lu ze, mi ha lei ze, leu rau ze, kai ni kai wa kai ra hangge, aige raha kai ra, hangkang bung dung ai ze, chai sui ze, i ne pau ta mam du sai de tei da. Anui chi ni ra rangge. Aige, hepuime lung dezai tak ge i ke ke sai de rei da. Hepuime ne raitube ge anui nai ne le sa bam da. Hepuime, daigum mi leu su i ra. Asanpeu kelak rasam lei ze, anui nai lu le chi ne bang pau pui ne sa bam da he. Aina seu la lau de bai. Hepuime ibe ziegene, asanpeu i dibe ziegene, asanpeu ra kantingpeu tang lu lei kacheube rasam lei ze he. Aina seu la si he. Ega chigum ze, sai pui ne, sai de chai sui ze anui le, heli hang ra da. Sia la leu zai du, aige ne rapui ramme sia lei mak ka leu su du, sam da gene seu ze, seu lu de chai sui ze anui lei sa da. Hepuime ibe ze, hepeume i dibe ziene hepuime lei i da. Hepuime i dibe ziene hepeume lei i da. Ai lei anui nai ne lu lu pui ne dam mam da. Anui a hepui hepeume tingkeng ka, heleu herang ka, pum leu pum hang le da. Ane, hera ne, tam tei dui bi ze mi nâu mi napeu hang sang de lei. Mi nâu mi napeu hang sang ai lu de ga, mi nâu ze mi napeu du mâ hang lu sei ma, mi napeu ze mi nâu du mâ hang lu sei ma, acheu lung ai di ze na, mi name kum tak tew lung hang lei lau. Acheu lei lu pui ne lei a, anui du la dei tew bam da. Ega, asanpeu ki rasam de ze, asanpeu lei i di ne, asanpui lei i da. Ega, asanpeu mie ne sa da, leu lei ze, asanpeu lei ze, kanching da. Penâu lung lei kanzi lau da. Nzie dege penâu lei ze i bi da. Ega sui cheu ze, i ze, penapeu, mâ chi ma asanpeu mie langpeu ne, asanpeu kemiebe rasam lei nangnui haimna seu lau sui he. Ai kechingbe ra mâ chi kam la sui. Kane, asanpeu, kenube pi bang a, hera kandingpeu tew mak pelua, asanpeu mie ne sa da. Asanpeu miebe ne, asanpui ze du kanching lau da, perai di pie lau da. Acheu lunghang, lunghang ai de ga sui mie langpeu ne, nching langpeu, dei peireime sa tuang rabe hangge, hera tuai tuai rabe hangge, asanpeu du Tingwang ne kelang ai dibe ze. Aize, mi kelak ge tesie du lei ngai lei, cheu ze, lu lu pui dam kansui da. Ega chigum ze, anai ki, raka mâ lunghang ra lau da. Anui hepuime lei ze pie ai pie dege, kechîngme rehei ga, lu kasabe ze, kechîngme rehei ga, apau sisiabe du, ngau du ngau ma la lau kane, chuna rehei ge, tewsakbe de, nting ta di, ai dege, mi nâu mi napeu tew mak kene du, heleu herangme, mobile kene du, hege kam na, chemi tew ma lau. Herang ramme chemi tew ma se. Acheu la he. Acheube za. Acheu, acheube za sia lei, acheube sau a da. Tingting ka, mi pau mi pai ting a, heleu rie, heleu rie lei da, ne na ka sui mobile ne heleu rie di sui he. Mobile ne heleu rie lei lu, heleume sui gu, da chingting a tew lei gene nai ga, heleume ne rang sui gu tew di. Rahang ramme chige, zau sa kai lu e na, heleume du ze mobile gene lei ze. Mobile nrung pang rabe nrung nrung ai ngiam se, seu ta sui. Nage aibe ram lei ze, ndaigum ze mi nâu mi napeu tew mak gene aigum lau. Ya ning chi la lei, seube mi dage, acheu ning tau ai lei. Aga, heleu mpui ze du, nze anui mi rai di daga. Hai, nang ko, Mi napeu tew mak gene gum la, mi napeu tew a, mi chu kekeu sui bam da, anui lei nam pau de mak ga, cheu mi da, acheu mi da lu te da, anui mi rai di da ga. Kale su chi lei, kekan ra nzai lu ne kecheu lu lau da. Aine, hepui tew keu dei da na, chi de sui. I ne ning a ta ke, leu rang ta ge, a gum la ga pui tew keu de na, hai, ta kua katuabe du, tani, tani, acheu ra zai ta sa. I ne ning aibe ge, a ga aize, heleu rang ka cheu la le zai du, nang ka pui peu tew ze bam zai ne du, kekat tu tesi sua ibi ga, nang ka kedei peirei ting ze, tingmui ke ze chai, tingchua ba pat ze chai, ze la le, kale zu, anai ki se ra se i zu bibe ziegene, anai ki chui ga aigum du dau ne lei. Dau mak pe luigum ze, mi ki ra se tingnai i luigum ze, tesibe du, bam mai ke lei, kacheube lam tew ze ka mai lei. Tesibe ne, tesibe sua ibe ga, aga, anui hepuime lei ze. Kenu heleu herang kage, samne sam ge hepuime lei ze, heteume, perakchi kau, kanchingme kau, du chi lu ze, mi mpau tew lu ze, ku ze mei da, zai, hera ne mi chu tam tei ntuebe ge, mpuimi pesui chi ze, pesui ra chi ze, lamui ane, heteume lei ze, chine ga mpuimi dagena, pa maning de chambi, nsunbi, kacheube lei ze lamui he, anui kelak tewbe ge, lami ga se. La sua, herapui ba chiam di da ga he, kansunme lei bam gu, kanrakme lei bam gu. Chipau nchui ge, mi na mi napeu chang di zena, mi napeu ne, hena ga, pie dege hena mi ki kelak ramme, anui heguane ki kelak ram ge kacheu kau. Pe napeu ne hing tew ne ne, pe nâu de, teni ra ne ne, pe napeu du mang lu se, mak su du la lei ni. Acheu mi cheu mak mi. Acheube ramme ya ngau pa kau. Dega aibe ramme, kechîngme ne sa ze, mpeumi a kenim lei, mpuimi a pelangria lei, mpuimi a kepeu pe ki, ngkia rabe pui lei, kahakbe herui rabe pui lei, ze kechîng mâ acheu lei kane, chibe ze kechîngme sam de anui de ning ai ta di de. Mi sui sui, mi deu deu lam gene, lung nei neime tak tew, sa nei neibe sa tak tew ze tew ze, sa ze lungme du pui de. Dega chibe ramme za, anui kelungme zai ge tau ta di da. Dega anui hepuime ram lei ze, mi napeu ne i la leu zai nu, pesui teu la leu zai nu, mi ne wang nei ze wang lu da, mi ramme ne napeu pesui teu ku lei, la leu zai nu. Ya, napeu i ne wang nei wang lu da, mâ nu sia ma i kesang mi, pe napeu sia kesang hung zene lei, pe nâu ne tua bam mi da, pe napeu lei i sat ku lei, cheu mi da lu tei lei. Pe napeu sia bam ze, mi ramme ne pechu, pe nâu du de ketu ze, napeu gungkau, gungkau, gungkau bei ne, mi ramme kua pung lu ze, mi napeu du du zina hang lu se ma, kacheube ramme lei ze, aibe ramme lei ze. Mi ne mi ning, mi napeu lun tew ra, mi pau mi nai lun tew ra, mi napeu tegui ge lung ra hangge wang lu, chige lung ngai mak ti zena, hera keneibe luilung ge lung ta di da. Hera luneibe, hera kantebe luilung ge Tingwang ning ge lung tau mak lei chige, cheube ya dage lu tei lei. Aga, ane rampui ramme cheu lei ma college du, aigumbe ramme du, na ka chuna rei a, bone rehei ga, ime du pui da, siam du pui da, dega, siam ime sua, siabe kazu pe ziegene, siabe sa dege, siabe kie, ibe sa dege, ibe kie lei gum. Ne i siame du du, mâ ibe ne sang kie ze sa ra, anui hepuime ram lei ze, mi napeu du lei ze tewchi ra, mi napeume lei, mi kipeume lei ze, peume lei ze, dai zeu ge hepuime ne tingchua tingkia chu ze, tingmui keu ze, kahereu mei, pe na du kateleu mei. Mi keu mpuimi hereu kareu lei. Kahereu gum ze mpuimi lei, i ne tew kau, i ne tew kau, i ne kahereu kau, di tau bam ta. Aine chige lei ze, pe kipeu lei ze, pe nâu hereu lei ning chi gai. Mpeumi a tewneube ze nga ga da, eu lei mpuimi ta mpeumi ne tew bamme du, chi du, lokat ka mi nâu tewnei tew kam na pe lua, mpuimi ta sua ma, mpeumi ta sua ma, kat kat ta lei, ngai lua lei bam kei. Aine chize mpeumi ne ngai bi ne hangkangme ki kelak ka ni, mpuimi helang hedeu mak lu la nui. Mpeumi ne chu ze kahelang ku ramme, mpuimi ramme chu helang ta de. Aine hangsangme ki kelak ka mpeumi chu hedeu mak, pe na hap rau bam ze du, pe nâu ne tewnei tew wang kam la, kacheube kelak ram du la rei tu sui ni. Dega aibe ramme, mi nâu mi napeu leu su du kat kat tu hegua hezeu. keke hereu chi ra, aizene, teseibe kelak chang aizene, mi kelak ge, kehu kekube keheube kelak du chang lei, be mi dage lu tei lu ze, acheu ze i ze lung ti lei, ze lam tew ze ai du sai lei. Aine, hepuime, mei nei ze mei lu, chuna rehei ge, mi tingkum mei ra peria chang mak ze, kum kereu teset chang mak ke meibe ramme, mipui mipeu da ne ngin zai tew tew lu ze, mipau minai taige wang ai dege, mpau minai tuâ tew chi lak ge, pak pat pat pak gu gu bam ramme du misongga ze bam lei da, chuna rehei ge. Dega, mipau minai du du, tei mi ne tei ra, mipau minai lei ze, mina nâu daigum kau wang mei, pa pesing i gu da, kelak tei chi bui da, kacheube, ning chi ra lau da, aya kelak tei chi ma rei da, pa mei bui mak ke mei gu da, kacheube lei ning chi a lau da, mipau minai lei ze, anui hepuime kak gene, tesia, sia, sia pa kam na ka pie dege, hepeu ma sia mak gene, hepuime kelak, samne samne kelak dime, rahangme kieme, hangna hangchum nâu ku kie du. Hepuime ram gene, tesia sia pa ku se, te mi se ma lau puime ramme. Hepuime ram gene china, mi tateu gene lei ze, hangsangpui ze tew tesang, hangsangpui ze na du teleu sang, hangsangpui ze pa hang runne ran tesang, aigene tesia sia lei pe pa sui. Dega, hepui ma, aimena hereu, a hei ze, tew tew ze ta tew pru pru ze tew ra, mi zaine, mi kanteibe kelak chang da, aine minai, menai, mi mume kak ke lei ze, minaime i zene mi mume lei i du da, mi mume i zene minaime lei i du da, ai hebang kaupui ne sa bam ge, pe penai benai, pe mupui kak ke lei ze, penai de sia sia, tingmui ke ze sia, tingba pat ze sia, tingmui ke ze sia, tingba pat ze sia. Aige pe mupui ze, perai tie tie, zina ne i i, peram keluame, puime ram ne, pekangme ram ne, tie pe mupui du ze, hai, acheu ze duituak herua, mâ tâtew herua ne, nang a, nang mai te ze ai lu, ndaigum ne lungchi lu lau, nang seusia mak ge anui ne seusia de lei, nang lualak mak ge anui ne lualak ge lei, chize, azangpui du de, penai siabe de ne, ipui du de, pekangme ramme, kelu te, kelu te, acheu dege, acheu dege, azangpui de ne, pe mupui ne, anai a mâ lu sia me lei, apui suane du i anai a, ngkau ne sia lau, ya anai a mâ lu ya siabe nsui ba lei, anai a i lei, i lei bi dege penai lei ze, i wang lei di lei kau. Aia, i ndai ze mi ze nang lu ai lak ra pelung ge pa ne ning ai de lu, nang lu ai lak ra tew bam mi se du, nang ra ta ra hangge, tew bam mi se du nang, aigumbe ria nang ra ta ai mak ge, nang chu, nang de apui da, nang de ana da, acheu ze, nang ibe ziegene, aigumbe lei ze penai nai pe mupui, pe sie i wang lei di lei ze, acheu sa se le, abang paupui dagene, chigum ze, mi ne i di na, i ze, pe siebe kelak chang lei cheu ze, mi dage lu tei lu ze, mi pau, mi nai, mi mu kak ke du, mi pau, mi nai kak ke du, pe sie i chi kelak ze, pe sie i ra, zai, anui ne, mi ne pe sie sia ze lunglia i bi zene, rasam gene lei, lupui ne lei, cheu sa ndia bam da, mi napeu du lei ze, ringgang dak ze tat ra da, mi napeu du lei, mi kipeume du lei ze, mi kipeume ne, mi pau mi nai du ketew mi bam zene lei, puime ne, ringgang dak chi ze tat ra lau da, aige chipau rasam ge lei ze, lupui ze sa nda bam da, pa de, pa henang ka, ndai zeu mie, pepau mâ pepeu ne pepui pechu sau ai bam dege, pechu sau aibe luage pa lu nei neibe pa tew nei neibe tew hang, pe na lu de teleu dung teleu bam lei dadege, chang pe na nâu kukeu dei dege, pe na nâu de kelai meleu du lu lau da, kelai meleu du lu ai lu dege, pe na nâu de penai mâ pepau du de lu ai la, chingkeu di acheu bi dege, pepau du de, pe na de ne pepeu du keli kedei rasam lei lupui lei sa bam da, i sa wang sa mak lei nangnui ne sa nteu lau, ne mâ seu lu lei sa keli chi mak ka, tesu aige, seu mak ma hang ne du sa da, pe na de, kela mâ, acheu ze kelai meleu du lu ai lu dege, pepeu chingwang ne ga sui, Kakebumbe, kangkeube, kateibe ram lei pat ti lau da, dega chide, pe na nâu ze luai lak pat ti lei kau dega, nang peu du ze, lu pat nu lau acheube ge dene, pe na ze pe peu du ze kakeli lei da, kakeli dege, na gau i, na gene, ndai ge tat kai de lau, nang hena ka, aigum ze i ne nang su, nang pui ga ze bam leu su du, nang su i ra rabe, nang ning tew ze, nang lu neibe lu, nang tew neibe tew ze i nang su teichu gu tu ze lau, nang su bung ze, pe peu ne cheu bi dege. Nang acheu ze, achu bung ze teichu gu lu gum ze, nang ne chu bung lei ze na, a kua ziegene mai ka nang, kilung gene tat pat tu lau ze, pechu acheu keli kakeli lei da pe peu ze, mâ pe na de ge pe peu ze. Cheu ne du na ka mui da ze, nchua nai zene, tingchua zene tat ra de lei, ze pe peu ze, lo ge pe na ne. Na ge tat tu lau ba pa de ra kau ta du lau peu ga ze pe peu lei kau. Aige, pe na, chide, pe pa peu ge pe na du ze kau, pe na ra hang peu du ze, nang kau du, chipau blanket pai ze, anai ki, akun pai kam te reng gang. Chize akun pai ze, nang kau wang pei be chau, acheu lei kau dege, pe pa peu ne, peipat de a dege, songga kene hit tak kai bi lei kau. Aige, ya, chizang pau du, pei be lau be kau te hit tak pe de rei a, pelui pei du mak ge, acheu lei kau ge, pe pau ne ning ai be lau ge, ai, ana sia, ana sia lei du, ana sua, acha, aigum pelung rak sia di rei ze, pe peu a, ana paî kat lui pei be lau da kane paî kat lu pei ngau ra pa, hit tak kai lu pei de ra lau rei da, ze pelung ge pe cha du kedai ze bam mei ga pau de. Aige, pe na ne, pe na du de, pe hit tak lu pei lau, pelui pei lau cheu bi dege, apeu, aiza bai bam mak gu da, acheu bi lei kau ge. Na ki ba sua ge bai bam mak gu da, acheu ge. Ngkau tew ra lau cheu bi dege. Pechang aine, nang chî wang aine, nang apau pechang de, mai apau wang pei lu ze apau chang de, nang chî wang zene, nang hangge i pei dei ra sua, acheu bi lei kau chigene, pe pau de pe sui i, chine, pe na ze, ai, chine ning dau da, mi chî wang e mi chu cheu dei ra bi ning ai dege, chine, pe pau de pe sui kenua kat pe cha du kedai lu dagene, pe sui ze a cha ne chu a gum ze, bi wang kedei de lei mai benpui ge ze pe pau nai pe cha de kat du pa mai lu, nai su sia ha chigene, pe nâu nai pe napeu lei ze, mâ ning ai dei lu ze, anai chî wang ne, anai du acheu dei ra ze heli ning ai dege ze chigene, pe peu du du keli mak ze tesie i ze kelak aigum bam lei pe cheu ze sa tau tau de lei. Chigum ze cheu sa taube sam da, sam pe mi di gu lei, kacheube mi dage lu tei lu ze, maibe ning ze lung rabe hangge, i apau sangkie name sa tau aibe dei lei. I ne ketieme sa du sa di la da, keting pegi a ta la da, aige mi kang ge sa keu ram lei misongga la da, ale se du, i aige, kedui ne saibe luage, sa mau sa nebe bam ze, mi peu Tingwang ne din da, zai aige, mi kuang di ne ning tingdim, aibibe zene nangnui du di ze tua da, zai nangnui ne i ne sa wang chang mak ge, mi ramme ka te lu sa wang, sa kakeli ge, sa keli wang chang mak ge, zene nangnui ne mi chang ai mi ze ai, ne sa mau.